Ole alo falaba ile manu e falele, falele, falele. Ayaulu lungatasi e ole futi amale umele. Tale tangitau male famalele. Ai o fola upea ile vatele. Ia so o Samoa maniatu nuese. Velo mai o loli mai. Mali fa maavele. Tofai na la upele. Ole ata fama vai. Ne ingalo lengo ai. O te mana tua pea. Ua sisi fa vai lo tola o fua. To fai na soi fua. O eta fefe. Le a fila ua mumu mai le lai tu. Tamata ue. Le tua tane. Fai mai wali pupu. Fai pule sala pai. So ia le fai pipi le mo. Ai fai ni TAUSAGA. Ile mala ua tupu. Ai aua lava le fatala tu. Nao whanoa. Ile mala wai Samoa. Le a fie pongai mai loho. Savai I o le ato. O mea fato fotofo. O wala tauna salamo. Samoa lo tomalo. Fafati mai o ngalu fao aliao. Wangao lo mafingo tau leao. Faatali timule no savavau. Ia mangalo mai le salatingi lau. Lawa fio mai le kaisa ia o la tamana fafolau. Ia la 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 la. Ia la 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 la. Oi le teleni e sau ia tau. Sei tau tua I le malo. Ia la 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 la. Ai ia la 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 la. Oi le peleni e sau ia tau. Sei tau tua I le malo. O le whanata vili ua o te mai. Tula e siani. Maua fai mai. Ia file mui a to ale tai. Tali ilani sotai. Vai talia peretania. O ele kovanai. Ua e whaafiti. E te leino aina. O se whanata avili. Ai moli mauta maiti malea. Whawhine o kilisi. O oe lava na e whapa. O le whanata avili. O le nā lava. O le nā lava ua topa.
Tasina whaawefianga ia musika o le nei foi taimi mai le hawe pesere na le koude na li ina ua sin minute le o te ine le tula e sfumatas mai mo mai le tātou tunu ia whapea fo ia na i o tātou ainga tātou wō ma paanga masani ia maso se vaenga la vol tātou tunu ia le fo tātou whailoai, ia, no nisi o vaenga o le tātou Polokalame. Ai mise lava o le tānia o le tui nātou, ia, o le saunoanga ma le male lenga Faapitoa mai le tātou MALO, le fionga ni taitai o le MALO, ia, mo le fionga le lipa le mia, ia, pia afa leitu la sumatasi, ma le wata sumatasi. Ai MALO le tātou o tunu, ia, voi nisi o lai au pai sauninga, e voi o malu ia whapea foi o le patpatinga whalenganga osi ngā taulanga le tōtele ma foi whaiva la tō la inga sālevi tūlanga masani ia whapea foi e pe ia nei pō le pōl kisimasi e lotu o le fiafi e lotu o le teimire nei ia o le lala whanga whaatalitali e pe iona whaimei ia nisi foi o e kalesia. Ia ma le whaamoemoe ale o le tātou whawhela iatu, ia ma le tātou tālia lea, ia o le tātou whātalo whātu, ia ma whawhela i foi le tausaga fou o lea ua toe tasi le tula, a whai o lea ua tātou tasi a tātou nei. O lona winga i lea tunu o lawa ala langa le la tō lua whelua surono, e peila le tunu o leo o tiripati. Mai pe ia fa tulanga na ta vale le wati le ata to le lalulaki ato e mo mua tau atu ia le taimi foi le nei le tele vai ngol Pasifika le ala ia i tu pati e tasi le tu live ave mata to winga le tasu tasi to ala tasu lua e le si vai nga le o tato ai tu langia no no wa bia la tu so fo a tātou la ne tasi le tū la tātou te tuaiei ia tātou matonga ia ma ai foi le si vaenga o Pasifika toe lau toke lau malo ni koa mai tautou ia ole na le si vaenga pe ia matatu nei le timing o le foi o le wati e mo mua o sole la i nei e le tele vaenga o le Pasifika ia e pei foi la o le taunga la tō le tau san fau ai whaamano atu whaatalo whatu e le ngata so se vaenga ma so se tafa o lo tātou o tunu e te tono o maota malawa ia o aila e le lotu ia whaatalo whatu ba o le awai sa minga e ili si lotu o le si sa ringa folele a whai o langa mata le se fulu, ia polana mata le loto le isi whai au le iwa, ia kamala ngā e fua le lei al whai au, e whekau ia le whai longa lang koru sewa umalo, a kāro mas fulua o winga koru i kula loku ia pe ioi, neka lotu whawhitai, wai o le nganga ia whai le ese mai a pati, ia ma kako vaenga whai le whapa o le mabongo, ia ma vaenga uma whapena. Ai pe yo le nganga ia foi le o le tātou whaatai e maari ai foi le tūlanga la tō me a noa ma me a nganea ia i tala noa i le tūle o le tala lei le fiafi nei e matpore nei i sauninga ia mo me o lotu whaatai o aina ilu ma talu ia tātou te taunu mai nei teimi leua tātou whaitau aso mo umal whaikau aso ia leu whaitau le koe kasi le tūlau whai tau minute. Ia, o le aga le lei ma le whaasoa mai o le ao whaasoa le lei, ia po le whaasoa le ma le lei alo tātou tapa au sili le langi. Ia, o lau soifua lea ma lo tātou ola tai mai le amatanga o le nei tausanga. Ia, le lava o tātou taunu mai. I le si ui fo i o leua tātou whai tau minute. E lo tau e lave e to tunga e whaafatia mai e fo ia tunga lunga e so o se vaenga ia o le foi sa tātou tai ai mai le sa unga sa fo lau o sa moa le nei tausa
e le ngato le tātou malo, ia, e le toi nā mre laina, mai le toi tau whailo foi, ia, o le tausanga e se fwori ni tau sanga la tau ia e le fo launga le tū la tau, le whaafoenga le tātou malo, ia, le lava sa tātou mata no nofo, e le tūlanga na iei le tātou whainga malo, ia, maripae inga lo na sfol marfitu, tasi leo vaenga, ia, e maratua i pere ni tau sanga, ina ua, toi foi, toi foi vave lo tātou o tunu, ia, whai le tātou whainga palota, ia, o nisi o vaenga, ia, e maratua i ni tau sanga, whabea foi, ia, le teri lava ma le anoa i la tau o vaenga o le tātou wholaunga, ma le tātou whainga malanga, ia, o le nganga le fia, ma le nganga le whaafitai tere le tua, ia, o le lava e taitai mai ni sa wholau o le tātou o tunu, e ka le sia ma ainga. Ia, e mese fo le tātou mafutanga i nei, so i ratu i nei le tua i pi, e ui ua iei ia nisi, mua wala au iei le tua, ia, ma ua tātou le whaatasi le nei taimi, ia po tātou le taunu mai, le taunu unga fo i le nei tausanga, ia, e whapena lava le soi fuanga ma le olanga, o lea, ia, o le nganga fia, ma le nganga whaautai, le nganga fo i le momoli le tua, ia, o lana teita inga, ia, meise o le kalasia, ma le oloa lulu, ia, o whapena fo i o na tātou mori mau ina pēha, ia, le to'ofi malie, ia, ma le saunga le mua si o tātou o tunu, ia, e le i longa lava o na matangi tonga ina, pe lofi tu ina sa moa, ia, e nisi fo i o whau lave whau natura, o le tātou te iei si ui o le nitau sanga, ia, ma le toi tu la toi minute o tātou iei, ia, e le tātou te ia whai na lava i nitau sanga, e le tūlanga la tau o suinga o le tau, suinga fo i le o ni a wha, ia vaenga whabena, e ui o le tātou te iei, e le vai tau su, ma le vai tau timunga, ia, o le Nga na e whaataro whatu, o ai o mai mo mai lunga fo i o le apia folinga, ia ma vaenga masani o le tātou Polokalame, ia whaataro whatu i le nei taimi, e lo tātou utunu, ma lo lava le whai maalie, e le whaangaroina i le tautua, ma le soifua au auna, ia o nisi vaenga te tele o le tātou utunu, o lo whengai ma tiu te mga harwenga le nei taimi. Whai le fo i a so malo lo, ma so fia, ia ai le mawhai ona tuwai te reo ngā ruenga ia manisi o au nanga mo mia le tātou o tunu luas o whai tula ia te le ila tau o lo o mafta mai ia ma whita i tunga whai ngā ruenga nei taimi ia e whapea fo te leo nisi o vaenga ia o tā whaonga o a lava vaenga o sanga pati ai le whaatalia la tau ia po le talia o le lua o luono ia tātou whai marie fo i tere ni so sauninga la toi malu le aso taeo ia al telefoni so sauninga ia o lo fanga solo le ne fo temi awore ngalo a fa suma tasi ia ona mai leo le tatu o tunu ma fa fonga le tatu o tunu le saunoanga Faapitoa o le saunoanga FAAMANUIAGA fo le ia mai le tatu malo mai se fo i le fionga le tai le malo le fionga le pa le mia ai fa malo atu wataru fatu mai se tina ya matile i Amerika Samoa wataru fatu Chile ya mai se fo i nesi wataru fatu i mai lata hemi ya malo le FAAMANUIAGA tere ni so vai ngol tatu tunu ya le ngata i Samoa nei ai fa pe fo ya tunu mau Australia New Zealand Amerika Samoa po fe lava ia o e mafuta mai e nei taimi ia le anga le mua matou a fa yu te le loa pe o te le loa e isi tunu e tai fa tu la va ve tatou ia por nisi foi va ingo le tunu o la langi e se fulu lua tu la e va ve tatou o le winga e au dia le tatou tau sang fo au kamanga fo kwa au dia la ko sa fo ka o por car lima va vea o kai o tatou ia ole na va fianga ia ma Polokalame masani ia me se lava nei taimi fito tonu lava le toinatu o le saunoanga FAAMANUIAGA ia mai le fego foi te tai o malo ia toinatu ni se tatou pesenga va fianga tatou we vai le ia fiafi
Ia whapena fo i o na tāni ere taime tui nā tuai i ale tātou. Tāra Faapitoa mai le taita i le malo. Sina whawewhianga nei taimi mai na wabesere na le tau i o Messina.
Ia marapesele na Samoa lo watu no pele o maia o lea la tale lua ono Fatalo fatu ia tua sivai watching from Alaska. Maruia tele le tausaga fou. Fatalo fatu fo ia tofine a Koreti Wesiliana malo lava maruia tele le tausaga fou ia te le tuafine. Joylin Fred Luffy fatalo fatu mautamai Amerika Samoa. Fabe foi ia ta Yohane. Ia tele ia le tamanatu fa fela i tau son fo mautamai na San Francisco. I le malo tele o Amerika. Al termine wati le was full 1 minute wata in hele tulas full matasi. Io e na e le ya on fai mani e nei taimi e le fo io na tatu nga ia tu e fa fila il tau sang fo ia a lai okay me uma ia pe ia le tala fo le masani e to tele e vai po sefe oi fai me fia fai ona te eva fai ona te ye se parti o ta fo wa tele fo ia me fa pena i pone le lava lan tatu wanga ia tu fatalofa fa fila il tu sang fo ia a lai a toa le ni fa lave tupu lunga le la tele ia ma vainga fa pena tasi fo ia le mea ia o le fo ia pisile mtanga wenga la to le leo ia la to fo ia pisola au mana la to nga wenga tuli loi na pea ia le tulanga la to le saunga le mo tatu tino ia me se fo ia le nganga lava la to o matu ia bo le tatu te ia lava i ngalu le nganga le ke se mas le lava patia le nganga le soifo mai le mesia ia fa be fo ia le nganga la to le tausanga fo wai ule le tausanga ia a faisa e fia mai ne amataga le tausanga e o bale le taimi ia mu ia tele oi you are the person of the year le tele fo tala le ia so o kaka tona i tanga fo le o le tama le tausanga ia o le teine o le tausanga o le tamā o le tausanga o le tina o le tausanga a whai a kereni au whai ngā koko ni kausanga ai au a te pole you are the master ia o le nā whai e la whai me whai leo tātou i whai ungo ne tausanga ia ngoto atu ia le la maniona whale ton e peo ngā kala masangi wa umane lua o lua lima ia wani lave o a fo ini tulanga fale tonu ia avea lea o le tatu pufo wa le tatu tapinatu i le tausanga fo o lewa to nai minute lea nga ia le tala fo lele o ane nafi na tapena i le so o le so ia e tatu te anga i tapena lea nga i tae au mariga manai fatalo fatu ia i la tolo maftamai i le fatal fatu ya fatupu mangele to ya malo la so fo manuia yo manuia tele le tausaga fo le vol tausaga fo le usa fotia wo kia le fuka manga va con le fiafta wo su tasi minute le wa te ne tula formal tasi tu afa suma tasi yo tato liule tu natu yo le sauranga Faapitoa mai le a fionga le li palemia
maila Oso ilunga matuli Susumaru apoi longu wa ulu Ata maila Siva maila Oso ilunga matuli Susumaru apoi longu wa ulu O tumau Samoa lava Tausile nei ae awale pa'atamala O tumau Eilo ai ole Samoa lava Tausile nei ae awale pa'atamala Rio Tavita ma le besere na le RSA ma le fatu o le taulaga ia o whaawiwhianga le taimi a o tātou iai le whaitau minute ia o lewa luas fluoro minute lewa te inele tu la sfumatasi inga toe a whaitula ia mnei minute o na tātou aulia lea o le tausanga ia o nai minute foi o loto toi o nei tausanga he whatara whatu ia ma toi whamalo atu ele pa ia foi o tātou o tenu ala foi nisi o sauninga i malu o lewa tu ua ia mo whaamanuia foi le tausanga fo o listo tele wai tu ua le lotu ia pia foi o sauninga o lewa tu ua le nei taimi ia ma halwa ia le whaamanuia listo tele ma nei o le tau o lea mo ia whaima maua nei timu ia baulu nei timu ia au le tele ina o si lau fie si toa le lei o le nei taimi ia tau i lei ma ngā solonga i se ese ma fuafuanga i se ese ia pei foi ona pisi elo tātou o tunu e maise nei o tātou a inga nei o tātou malo mai a tunu mamao ia le pa ia o Samoa ai tau malele mai a tunu mamao ia le fo o tau mai wa le patipatinga o aso malo lo ma aso fia le ngā tau tuisimasi ia e va pia foi le taimi e fa mo mai le tātou whaawiwhianga nei ia ona mai mo mai leo le tātou o tunu ia ma whaafo mai i le saunoanga Faapitoa mai le whionga le taitai o le malo O atunu upele Samoia ratatele Watulo malo awa e te pepe Walomo atunu mamana te tele o Samoa ya ilona pale mene Oisa asaria le pa'anatanu Maia e te patanga i lea tu Maia no te tala no atahanu No te tahi oe i amu Na nofo mane uta Mo aso ailu masamo ailu malo i amana tua Salala le tana i atu no uma Wasamo ua sisilana pua Mewina meinoa Samoa le whapanua Ai watune i le mea mawanuma Oisa Asaia le whapanua tatanu Maia e te patanga i lea tu Maia no te tala no atahanu No te tahi oe i amu Na nofo male uta Mo aso ailu masamo ailu malo i amana tua
mua no whaatalo whaatu sa moa I lau mai moanga ma lau whaafonga mai le nei tū lau le aso. A wā o lea waifo isi ufanua to engo ma lama o le taulau mea. Ina wasili mea le seunga. Wasi I foi le foi mua o vātiu na le lepa I tai o. Ina ua mangoto le ngafo. Whaatili foi mo le ai. O sina nei le ngalu ma ite whanua lalo. A wā o peau sa mata loloa. O whati sisina nei. Tātou sunu ia I le alo taua. Ai avel whamua I le tua. O ia o tātou maua iau mai o malo. A wā le nei tausanga o le amawai atu. Ua ngā fōa ata o manu. Nai le fale tua masanga. Ai se e malie le papa I ngala ngala. Malie le lai toi wā. Ai manu whaifo mai langi le ua tōtō te tele. A wā au manu le sāfo lau o Samoa. O le tai ao ma le fiafi o le aso lea. A o aso umai fo ina mai lo tātou wola. Tātou te tau atu le lofa tū no fōfongia o le atua le tai ao. Malona whaamaoni le whaatua o ia I le fiafi. Tulauna leo le atua soifua o lo whaavai papa iai Samoa atoa. O le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le ngangasa. O lau whātou whananga, o liu tua ia wha e ve mamalu, a ta oto pea ia te oe le pea wasa. Tulou na lava. O lo walo whatu noa ua mātou sapi ai pea le whale o puna oa. I vi ia pea oe le atua e whaavavau lava. Tulou na taitai umo e ka le sia kerisiano I Samonei, mātunu mamao. Tulou na leo whainga luenga tatofi e le atua o lo talafa auto I Samoa uma, ai meise atunu ese. O e o lo palepaleina le vai o le ola, ma le upu whale anganga e soifua I e whaavavau tangata o la uma o e te tonu I le ola e whaavavau. Mātou whātulo watu I lau whionga I le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. A fio sui le fono sui tofia, ma masiofo. A fio sui palemia ma minista o kapeneta. Whapea minista langolango. Fio lau whionga le fongo fitalai, ma le sui fongo fitalai, ma sui mamalu o le fono ao whaitu la fono. Fio lau whionga le whaamsinsili, Fionga le li prestene, ali I matamaita I o le whaamsinonga. O le paia mawalunga lea a wā aingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa ma a inga te whaiwha. O le paia lava lea a wā inga ma latou tama mo latou ainga. Leo songa tu mo mapule I tu au ma lataua, a inga I le tai ma le vaa o fonti. Te whātulo watu fo I le paia le tāpua inga, a tutuila mamanua. I le afio le li kovana ma le tena kovana ma le whainga malo. Ma le pulenga whatonu. E fio lau fionga le presidente o le maota mawalunga. O le senate. Le fio lau fionga le fongtalai ma maota o sui. Le fio tau fionga I whaamsinsili ma le ofisa o whaamsinonga o tutuila mamanua. O le paia lava lea a wale fia o whaasuanga matama mātutua, ma le nofo o maupu. O paia wāsua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi, I tu au ma la taua, sa ole ma le launiu na sae lua. O paia foi le motu sa, wale fia o le lau na motasi. Fia whaatui a la taito to o le whale ula, maupu ia te oele manua tele. O te whatalofa atu fo I sui o malo uma ma tātou paanga mai whafo. Paurulungo mtanga luenga le malo business to maoti I le atunu. Talofa lava.
Ua whaafonga le tunu ule malilenga la na fionga ile au mamalu o le malo mo le kirisimasi. O le whiau o le talalelei, o le atua wafio mai e mau whaatasi mauna tangata. O i o le Emanuelu, o le atua na liu tino tangata, o tātou sauwhanga ai lo tātou numoni le ola e whaamavau. E whaamaunga ngana le tātou whaavitai li sa afi le whaatuatua i le atuae, ana le ai o vavenga malo wa ao malosi. Se manu e lafo tuwina i mātou i whita o le atu vasa so wā ma aso whaingata. O tau masua ai lo walofa tu noa i a Samoa, ai meise o na tangata. O e whaamalia i mātou manao, i mea lelei uma, mai a perepeleina si o mātou watunuu i lo walofa tu noa. I le mai ai o le whainga whiriwhiringa le atunuu, e ala i whainga pālota i au kuso le nei tausaga. Sa whātau tō ina i le whainga MALO le whātuatua i le atua sa mo watasi, i le aso se furu ma le ono se tema. O le mau whaavaya le tātou MALO, ia tātou murumuru au foe, fo lau whātasi ma tātou wololo pito waa, i le atina eina o si o tātou atanu. A wā o Samoa, o le ainga, e wheseo tai o na ngafa ma o na ainga, e tiu i langa nganuu ma langa wha alo alo, e lau tua ai lo tātou talitonunga wha keusiano, e pei o na taoto i lo tātou whabae. O le maupoponga o lo tātou loto i whale, e whalangolango i le malu o le tāwhatolu. O le kālesia, o le pule mamalu ali in whaipule ma le tātou malo. O le tātou maluanga le nā, e malu i whale, e malu i whafo. O lea ua ngā solo ngā luenga le tātou whainga malo, i le mea ua maonia, i le tala whātatau o le tupe o le tausanga wha le tupe, lua felusul lima, lua felusul wono i ano memma na te anei. O lo malu, ma le lufi na ai, le tātou tamau ainga i whaavai i aia inga, wha le tūla fono, ma whainga whaavai ale malo, o lo whaafoe ai. Whapea foi le tātou poloketi o le miliona tā la, lea ua wha ngā solo ngā luenga. O iai le wha moe, o le tātou malo, e te tala uma ofisa o le fono whawai, i le aso sifurulua Januari lua whelua suruono. Whaatino ai ngā luenga uma i tu malo uma e 5 sutasi i le tātou atunu. Peitai, wa le masino le tāwilingo lu i tau o whetuleni mai si o tātou atunu. Whala au whaasaina o whaateleina le ofi mai. O whainga ua ali mai o lo fiai li soifuanga lau tele, ma ua fiai na o tātou tangata ma tātou whanau pele. O le mea moni, e leto e whatangeno pe tau mua alo le tātou malo, le sa ilia o vaenga o lo ofi mai ai whala au whasaina le atunu. Ua matua ngā rulue whatasi le mtanga luenga o leo, tanga luenga tiute maisi tu tino le malo. E sanga iane mati, ma mata alia, e sa ili o nei whainga whaasoli tu la fono. Peitai, e mo mia le tātou malo le fsosoania e kālesia. Le paia le au whainga luenga totofi e le atua i so se whata whaitau langa kerisiano i le atunu. Nei o tātou la lango whaatasi e mo mori le mau, ma apo le tātou ngā luenga e ala le whiau o le tala lelei. E whapea foi le pule mamalu a li in whaipule, o le malu leo a fio anga ma nana whanga. O lo whaatontonu wholau ai le tātou wanganuu ma le anga i whanua, ai lau tua i le soifua tāpua i le tua. Tau mwhainga uma le tātou malo, e peio na iei le tātou poloketi miliona tāla, e mo le ati na ino i tu malo, ia fio anga ma nana whanga.
talitonu le tātou malo, a whai e malu le whā i le puipuingo a fio anga malalawhanga. O na whaingo fie fo i lea na tausoa le avenga, e ngāre rue whātasi ai ma le tātou malo. E whāpea fo i tau mawhainga uma le tātou malo, wa mata whātino nei mo le whāle leia, o le soifo malo loina ma o onga i le atunu. O sila fia i le atunu u le ongo a fianga whaama i le pipisi, o tātou iei nei, e lei titifo i le ono ngase o lo awina atu i whafo le tātou malo, mor sa iringa tonga fiti i vai aso uma. O ngase nei e le mawhai o na whaatino i Samoa tonga fitinga, pe tai o nei whaamai, e mawhai o na whai titia pe a tafi e sea i le atunu, pe a whafo i tātou te amata mea, a i o tātou a inga manu, o le upumoni, o tau mafa o lo tau sasami ei le atunuu, o le mafu o anga lea, o le tele o ngase le pipisi, o lo tātou wa afiai. O lona winga, o le fofo ma le tali o whaama i le pipisi, o lo ia tātou lava. O lo i tau o le soifua o au ina o le atunuu, e le i titi foi. A o le poutu lea e whaalangolango iai le ati nae, ma le mawhai o na whaawau pēa tātou tau mwhainga umma i le lumanai. O tupulanga ia o ina le lei. O le ute fo i lea sa nau ia i le MALO ma le kāpeneta. Ina ia soa le pule, ma pule a onga uma, a sia onga, ma whai a onga i le vai aso na TNA. Ina ia ao manongi, ma sa iri vai fofo, ia i lātou o loo whengai ma le ao ina o le poto salalau mō whanau, ina ia mapo o le lātou ngā luenga. O loo whaau au pēa so ta inga wāwala lata ma MALO le lalolangi, ma tātou pāanga o loo tātou wāwa alua i le atina ino le tunu. O loo laualunga pēa le whaasoa a taitai o atunu, e tali atuai susuinga ma a fianga onga le tau. Si tia o le saunga le mū, whaafetaua inga, si tia o puipuinga whaasoifua maloloina ma o onga. A toa i lava ma ta pena o tūlanga i tau mawha e tali atuai, ilu i tau o whenga i nei ma le larolangi a toa. Samoa e, o le sā o Samoa, o le sā e fautele. O le whanaunau ta inga le nā i a te au nei mo le whainga MALO. E le toe so ona sii se matala langa fau. Pe fau MALO pito tasi se fufuanga. Pe Faapitoa manui a tasi ni fufuanga ma FAAMANUIAGA e whaasafua atu e le tātou MALO mo le atunu atoa. E tā ua le sao tangata uma ma e amana ia le tua lalo a wā o le tele o sulu e mawaifi ngota. O lea ua api le uli ma ua fure lea le tausanga. O whatau muawa i nei le safo lau o le atunu, whawhiloa i le tausanga fau lua afe lua sifunu maleono. O urua i malama o le tausanga fau, o le anganga whawhitai lea, e momoli atua i le paia mawalungo si o tātou atunu atoa. E afua mai le pule mamalu ali i mwhaipule, mai tūtino umma le whainganu. O te whawhitai atu, i lo o tau whaitaulanga, whatua inga tausi, ma lo o tau taitaina mga luenga umma, e vava alua ma si o tātou MALO mole atina Emanuia o Samoa atoa. E le whaangalo ina fo'i, e pa iai o Samoa o lo a fio ma papa au iso se tafa o le lalolangi. Whawhitai tele i lo o tau sao taua, ai mai se lo tautua apa mamao ma tautua i tau malele a wā le pēlenga o Samoa si o tātou watunu. Ai mai se le atina ino a inga manu, MALO whai o le whaiva i lava sina umo le nei tausanga umo vai atu. I so se au nanga i lo tau walofa tūlai, i lo tau walofa whamaoni a wā le tautua ina o Samoa, i so se matawhai yoi o lo tautuai i le fia nei o tausanga.
O te whafteia fo i le sao o tātou paanga mai whafo, mā tunu o lo alo lofa mai i a Samoa. Wau tausaga o fo lau whaatasi pia Samoa, ma o tō umma o tātou paanga mai whafo. Whaftei tele lo tō sao i le atina ino Samoa, i so se vala i lona tamau a inga. O te naunau pēr whaauau la tātou ngā luenga whai whaatasi, i lo tātou soifua whetausiai ma whioeoeai. Na ia sanga whamanuia le tua, i sui o malo mai whafo lono pia i Samoa nei, a wā lo lato balawina. E le whaititia le nganga whaftai, le au whainga luenga umma le malo i o nei tūtino ese. A pēr foi company whalapo tonga tō maoti umma i le tunu. Whaaftai tele i le ngā luenga ma le whaitaulanga mo Samoa. O tau na o wina i le poto matomai ese, o tā leni ma mea lofa le tua e tautua isi o tātou tunu. Ia apo pēr o tau whaiva tautua matavela, e lautua ai le whaaloalo ma le lofa, ma le vaatele i le atua ngā luenga umma, e manui ai tātou tau mwhainga e le au noa. E pa iai o taitaio e kālesia ma le au whainga luenga totofi e le atua, Samoa nei mātunu mamau. E le mawai le nganga whaaftai o na o tō whaiva o lo te talo mo si o tātou watunu u atoa. E ui ina tailingia la tātou savalinga ona o lu i tau o leo langa nei. O te tāofi o lo o tō turiwai pei lumo le atua, o lo tō ofi mali ai le atunu. Ai sea, o lo tātou whaamomua pēr lo tātou teritanunga, i le atua o Aperamo, le atua o Isaako, ma le atua o Iakopo, o le marua papa le nao Samoa, ma lana whainga malo. O le alalea, o le a whaawawai pēr, whaataua e le tātou malo, o le vai aso le tatalo ma anapongi le atunu atoa. Ngā rurue whaatasi ai le fono e kāle siso whaatasi, tātou te au whaatasi ai e momori TAUSAGA ma anapongi lumo le atua. Ina ia pui mai ma a pele le atunu i ona awalofa. Watofa ina i le aso sās futasi o Januari, e whaamawina ai le aso ma le vai aso TAUSAGA ma anapongi le atunu. Se ia o atu le sfereile sfurma leono Januari, ua afe luas sfurma leono. O le a whaauau fo i TAUSAGA ma anapongi i asururu umma o vai aso teitasi. E matanga luenga whalapu tonga umma le malo mo le TAUSAGA atoa. E a mata i le anapongi i le taiao ai whai u le fono tatalo masani e soruru umma i le afiafi i le maota tatalo le malo i lunga o le maunga o baia. Le a whapea foi o na tawhia nisi o ngā luenga i le aso sā. E iai ngā luenga e au fia ili fausinga o whale maisi ngā luenga e le te tau o na whatinoina. Ai tātou ave whatasi i whaaloalo mamana ia, o le aso sā tātou te tāpua ai whatasi ai i le tua. Samoa e le atunu pele, o le upu whaiu. O Samoa o le ainga, e tātou te whesila whaiu ro ngafa mai o ngafa, o matawai fo i ma muriwai whetai ai. E u lava e tau i le pau. A wā o Samoa e uru ngafa toi u ngafa i ona whesota inga whaale tala le lei, whaale anganuu, ma le whaale malo. O le mātou tau le mau, ma le mātou tua lalo. Ia tātou te talo ia whai malu whaiva o le nei TAUSAGA whau o le a tātou o lia. Aluia le TAUSAGA tuai mo na whale tonu. Aluia le TAUSAGA tuai mo na leanga. Ai tātou turi matai, tātou whauru whale atu le TAUSAGA whau. Tātou te asu ai le vai manino, ma le vai totoa e manui ai Samoa. Iana pulenga whale kālesia. Iana pulenga whale atunu. Tainane iana pulenga whale malo.
Ia lilingi mai le karasia o le atua soifua e olo na mana malona malosi umalava. Ina ia vai sausau ina ai si o tātou watunuu. Wha kerisiano ina ia tu mau na suafa manu malo lo tātou wali i o Yesu Keriso. Tātou te maua i pea le ala o pomoni maleola. Tā moae, ia taita ia pea i tātou e le atua o lo soifua lau le iai a tātou mauai le tausaga FAAMANUIAGA e ala i lona alofa tu noa o fofongia malona file mo e manuia ai le tātou whainga malanga. Ia manuia le tausaga fau i le alofa maleanga le lei o le atua soifua mai manuia. Talofa lava and greetings Samoa. As we stand at the threshold of this new year, we pause to look back, reflect and acknowledge with grateful hearts God's grace and love for Samoa and our people. Our journey in the past 12 months, through both achievements and challenges, reflects God's mercy at work, doubt of faith and fear to comfort and solace. Following the general election in August, the subsequent and commencement of cabinet responsibility as a new government, the financial year 2025-2026 budget has been approved and implementation has begun to all sectors of the economy. Our economy continues to thrive steadily with Samoan real gross domestic products recorded an annual average of growth of 4.2%. On the external sector, both tourism earnings and private remittance remain strong, contributing to stable growth of our foreign reserve. The $1 million project for district development is on target, with preparation to commence all operation of the 51 district on the 12th of January 2026. We have proven since independence 63 years ago that our greatest strength lies in our unity. This has kept our country and helped us to successfully traverse the challenges of our democracy. Embracing our culture and tradition, we forge to share identity that transcends boundaries. Let us continue to honor the value and shine in our heritage. Values that inspire us to stand together to support one another and lift each other in time of need. I want to embrace the urgent needs for collective and united effort to combat illegal drugs in our country. The need to bolster our attention to our national border is a priority. A devoted workforce, trusted and timely intelligence sharing, relevant equipment and reliable networks are important, essential to our fight against illegal drugs. This fight is not solely a government responsibility, as it is required a collective commitment from all sectors and the whole country. By standing together, we can nurture a safe environment for our families and our future generation. Ensure that our children are growing up in a country that is free from the shackle of addiction. Our government remains steadfast in its commitment for improving health and education. We believe that every citizen has a right to quality health care and access to knowledge. Together, we will invest in initiatives the government has announced to empower our youth, sports, education at all levels, and modernize our healthcare system and equipment to ensure no one is left behind. I am pleased to acknowledge with gratitude the ready support from all our development partners who have stood by us to address our priority development needs. The principle of mutual benefits continues to build on our development cooperation. I would like to acknowledge the hard work of our public servants and those serving the private sector
We agree that it has been a long and tiring year, but as a servants to our people, you have indeed risen to the task, expectation, and challenges. I also acknowledge with great appreciation the help that has come from our diaspora around the globe through financial, in-kind, and moral support for our families at home. Thank you for your continuous support. The head of state Christmas message call us for unity in prayers and supplication to the Lord of Samoa. As a nation founded on God, there shall be no other way through our unity in prayers, to seek His divine guidance to all our daily walk and what future hold for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday 11th of January until the 16th of January 2026. I wish you all a peaceful, blessed and a safe New Year. Happy New Year, Samoa. Soifua.
Mo mai lu tātou o tunu e le maarelenga ia po le saudoanga foi Faapitoa ma le tātou malo, le whionga le taitai o le malo, le whionga le lipa le mia, whātou whala inga e mori atuai le nganga whaamanuia e lo tātou o tunu, ia a wafoi le nei tausaga fou hua tātou o le mani manuia, le anga le lei ma le lofo le tua. Ia mai malatu foi o le nganga le nao tātou whaasaralaunga, ia pe ona tātou maftai, ia tātou taunu mai nei taimi, ia ua te ale tausaga tuai o leo tātou iai le tausaga fou, lua fe lua sefulu ma le ono, ia pe foi o le nganga tātou o le malo, whaamanuia atu le tausaga fou Samoa, a inga, ia maso se tafa o le tātou o tunu, manuia tele le nei tausaga fou. Ai o tātou whaasaralaunga na, tātou toi whelai i le aso ataea, manu tele ia whainga malolonga, ia ma fia o le nei tausaga fou. Tātou whaasaralaunga na, tātou toi whelai i le aso ataea, manu tele ia whainga malolonga, ia ma fia o le nei tausaga fou.